Para hadirin, jamaah pendengar dakwah yang dimuliakan Allah, ubena banbandum lapisan garisan puja dan pujoe saban sari tanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allahu Rabbul Ghafur, ateueh limpahan rahmat dan nikmat beserta karunia-Nya Allah kepada geutanyoe selaku hamba. Walau terkadang-kadang geutanyoe selaku hamba Allah mengakui ataupun tidak, menyadari ataupun tidak, selalu bermaksiat kepada Allah, selalu melakukan perbuatan yang menjadi murka Allah. Akan tetapi, Allah yang bersifat Rahman, Allah yang bersifat Rahim, selalu oleh Allah membukakan pintu-pintu keampunan bagi hamba yang mau bertaubat kepada Allah. Di antara sekian banyak nikmat yang neujok lé Allah adalah dua nikmat yang dapat membahagiakan dunia dan akhirat, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Allah memberikan nikmat yang berupa taufik dan hidayah, di mana dengan dua nikmat tersebut menjadi sumber kekuatan dan kemauan bak pribadi geutanyoe dalam tapeubuet ibadah kepada Allah. Allah pula memberikan nikmat yang berupa kesehatan yang diiringi dengan nikmat kesempatan. Kapan berharganya kesehatan dan kapan pula berharga nikmat kesempatan? Di kutika sehat nyang na bak tuboh tanyoe ka neubalek lé Allah menjadi sebuah kesakitan. Di kutika itulah berharganya sehat. Pajan meuyum mata nyang peungeuh óh watée ka kabur. Pajan meuyum geupinyueng nyang trang óh watée ka klo. Pajan meuyum teuôt mangat tajak, kieng mangat taduek watée keunong peunyempitan saraf. Meunyoe meunan, yoh mantong titipan nyang Allah titipkan nikmat kesehatan, mari sama-sama tajaga kesehatan tersebut. Kemudian seulaweuet meutangke deungon saleuem. Tameulakée bak Allah agar senantiasa Allah limpahkan, Allah curahkan kepada sang kekasihnya Allah, Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana Rasulullah yang telah menyelamatkan kita umat dari lembah-lembah jahiliyah ke daratan yang Islamiyah. Rasulullah yang telah menyelamatkan kita umat dari ombang-ambingnya ombak kemaksiatan kepada satu tepi pantai yang berubudiyah kepada Allah. Salah ma'as salam kepada al sahabat beliau, kepada tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, beserta para ulama yang mantong neukeubah oleh Allah selaku lampu lam kehidupan geutanyoe umat. Tasadari ataupun tidak, taakui ataupun tidak, tarasa ataupun hana, ie mata nyang ro bak mata tanyoe, seurasa-seurasa ie mata nyan gohlom tho. Allah neupeulén saboh lampu nyang cukup berpengaruh, lampu nyan di Aceh. Walau lampu nyan na di Jeunieb, tapi hu bansigom donya. Taakui ataupun tidak, terasa. Dan ban mantong na lôn deungoe sahabat lôn mengatakan, "Gurée, adak mantong na ayah, adak mantong na ayah, adak mantong na ayah." Pajan teubiet kalimat nyan? Dikala sudah tiada. Uroe nyoe tanyoe ureuëng Aceh peureuséh lagée sidom kumiet boh rambot. Dari putéh ikumiet lé sidom sampai masak boh rambot, tapi nyang nikmati asoe rambot bukan sidom itu, tapi makhluk Allah nyang laén. Nyoe keuh tanyoe uroe nyoe. Maka Allah neupeuduek ayah bak teumpat nyang mulia. Kita hanya mendoakan, "Ya Allah, kumpulkan kami, ya Allah, bersama ayah kami di syurga-Mu, ya Allah. Amin, ya Rabbal." Kemudian kata-kata takzim kemuliaan, yang mulia para ulama, abi, abiya, abati, walid, walidi, abah, tu, ayah, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, majlis taklim nyang na di gampông tercinta nyoe, dan khusus penghormatan yang mulia terhormat kepada walidi, pucuk pimpinan dayah tanyoe dan ketua Sultan Muhtadin Bireuen, juga penghormatan takzim lôn tuan kepada imum syik, imum gampông, teungku keuchik, tuha peuet, tuha lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, ketua pemuda, seluruh jajaran perangkat desa, sekdes, kaur, bendahara, unsur kepemudaannya, dan banbandum perangkat-perangkat desa nyang hana mungken lôn atô satu persatu, dan juga penghormatan kepada banmandum jamaah pendengar yang dimuliakan Allah. Yang terakhir, penghormatan kepada abang operator sound system dan kepada Syekh Fadil nyang ban mantong neumeukasidah. Dakwah malam nyoe lam rangka memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geutanyoe masyarakat Aceh khususnya, masyarakat yang menunggu datangnya bulan Maulid. Cukup seumangat 'oh watée kutika ka itamong buleuen Maulud. 2 buleuen, 3 buleuen, 5 buleuen gohlom Maulud, ka tajaga aneuk binatang, aneuk manok iték demi keu Maulid Nabi. Artinya dub nan cinta keu Rasulullah. Tapi peureulée taingat bak malam nyoe, khanduri Maulid merupakan bentuk cinta kita kepada Nabi, tapi cinta ke Nabi bukan sekedar khanduri Maulid. Lôn ulang. Maulid merupakan wujud cinta kepada Nabi, tapi cinta Nabi bukan sekedar khanduri Maulid. Kiban cit Teungku, lewat peringatan Maulid kita ambil suri tauladan nyang na bak Rasulullah, tapakai akhlak-akhlak Nabi untuk taba lam kehidupan siuroe-uroe. Lheueh Maulid beuna perubahan lam kehidupan. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Ka na bak Nabi nyan contoh-contoh kebaikan untuk kita contohkan agar kita implementasikan lam kehidupan siuroe-uroe. Keujeuet ureuëng syik lôn nyang dimuliakan Allah. Pajan Maulud mak droeneuh bunoe uroe nyoe? Bunoe nyoe. Na neumaulud bunoe mak? Maulud karena cinta keu, walau orang lain mengatakan itu tak boleh, tetap kita lawan yang namanya cinta. Sidroe ureuëng inong nyang na di gampông Seumawe, geutham lé mak geujameun kah nyak bék kameukawen ngon idolah nyan. Karena hati bertabur rasa cinta, apapun bisikan orang tua, kita lawan. Demi cinta keu banglah nyan, mak ngon yah talawan. Teuma cinta keu Nabi, Wahabi han ék talawan. Nyang meunan tanyoe tamaulud karena cinta Rasulullah. Kita sama-sama suka, kita sama-sama cinta. Keu soe cinta, mak? Keu soe cinta? Oh, beuke keu lôn. Biar orang mau bilang apa, memang maulid itu benar. Yang tidak maulid, biar tinggi-tinggi di padang mahsyar. Nyang hana maulid bah meunan geude. Terhadap geutanyoe nyang ka lheueh maulid, apakah maulid kita sudah diterima? Mantong jeuet keu pertanyaan yang begitu besar. Yang pertama, maulid itu mesti berpondasi dengan sebuah keikhlasan. Lôn tanyong bak ureuëng Seumawe nyoe, na neumaulud, na ikhlas nyoe? Nyoe keusalahan bacut sagai, ureuëng inong jiôh dah geuduek. Ha, jiôh. Nyoe ukeue lom meunamu pang teng-teng butoe keunoe jih. Ha, karena antara pendakwah ngon pendengar beuna antrasi. Artinya, oh neukhém, deuh kalon igoe, oh nanggok dah teupeu nanggok. Ha, jadi meunyoe lagée nyoe jiôh nyoe beuhaya that pendakwah lagée peutinju tan lawan di panggong. Bak ureuëng agam hana peue tapanggok lagée tapanggok bak tembok. Yang pertama, maulid beu-ikhlas. Na ikhlas nyoe, mak? Meunyoe ikhlas lôn tanyong, soe lôn neusie manok potong ngon manok gampông? Manok gampông. Hai kon hanjeuet sie manok potong, nyang na péng sie manok potong. Leubeh-leubeh lom bék neusie lé manok mirah. Nyan manok mirah mak mi hana paih-paih ureuëng tagun, ngon silop swallow mangat kap silop swallow. Teupeuteubiet u meulasah asoe mangat-mangat, asoe fa, asoe rada nyang mangat-mangat boh meulasah. Lôn mak, lôn keuliléng Aceh tiap tahun, meunyoe u timu ka abéh jeuet teumasuk na Pangkalan Susu, alèh nyang u barat trok Subulussalam, lôn kalon kon lôn peubandeng-bandeng. Lôn kalon khanduri maulud nyang ulak-ulak asoe nyang keu pantai selatan. Mulai phon Aceh Barat, Blang Pidie, Nagan. Nyan awaknyan manok potong keu ikoh 16, iplah dua sagai. Lheueh iplah dua, ipanggang, ipeuduek lam tabeusi. Lôn tanyong ilôn bak gurée lôn i Nagan. Kiban maulud inoe gurée, boh iték masen hai Teungku Syukurullah, 100 boh saboh idang. 100 boh saboh idang. Itanyoe 100 boh ban saboh seumawé. Manok 20 boh peurubah lam idang. Manok gampông nyang yum 150, koh-koh lapan. Manok potong koh dua, lôn tanyong ilôn, saboh idang nyan padum droe ureuëng duek, lapan droe ureuëng duek. Meunyoe lapan droe ka payah bak grek po bu. Ya, tapi hana masalah, walaupun dit nyang penting ikhlas. Tapi bék beutôi-beutôi ide nyan tok, man pakon man nak dit nyang penting ikhlas. Adoe beutôi-beutôi dit nyan meulasah hai tem le. Adoe preh-preh ikhlas. Peue man seudeukah 100 ribée, nyang penting 1 ribée ikhlas. Bak preh-preh ikhlas, meulasah tan le-le. Kai lé. Nyang pertama nyang kedua bak maulid bék na ata hareuem. Bék neumaulid hasil curian. Bék droeneuh neupeusieng manok, neupeusieng iték ngon hék. Rupanya iték ngon manok ata geupeusoh ilakoe lam geurupoh gampông blah deh. Hanya keumalon. Alèh nyan bék na lom ata hareuem bak maulid, bék neumaulid ngon péng leupie ya. Neuturi mak péng leupie ya. Kon péng lam kalokai. Péng S2 sabu-sabu. Yah, sinyak tanyoe na lewat buklam beuh. Na lewat buklam, na lé sikilo seungoh. Nyan sikilo seungoh lewat, insya Allah, kon sidroe geumaulid, gampông-gampông geumaulid gobnyan. Hati-hati. Nyoe tokoh-tokoh masyarakat Buleuen that. Apabila ada toke-toke sabe ya, yang real tugasnya cuma itu, ijok leumo keu maulid, ijok kaméng keu maulid, bék neutueng. Karena nyan leumo leupie, kaméng leupie, tem tagun hai tem masak. Kemudian teuh lom nyang hareuem berkembang lam gampông, termasuk péng riba. Teuh riba teungku, péng simpan pinjam nyang ka berkembang lam gampông. Rentenir, bank keliling, simpan pinjam nyan berunsur riba. Tanyoe tamaulid pengen syafaat Rasulullah. Tapi dengan kita bermain dengan riba, bukan syafaat Nabi yang kita dapatkan, melainkan laknat Rasul yang kita dapatkan. Lam kitab Tahrir jilid kedua ada satu matan hadis bab riba. La'ana Rasulullah akalar riba wa muwakilah wa syahidah wa kitabah. Geulaknat lé Rasul ureuëng pajoh riba, muwakilnya riba, wa kitabah tukang tuléh-tuléh, wa syahidah saksi. Hai bi péng nyan teugeudi hana saksi dua lhée droe. Hai teubiet péng nyan meuhat teken, hana tukang keutik, tukang keutik, tukang teken, saksi saban keunong laknat bak Rasul. Keujeuet mak meutuwah lôn mohon bak droeneuh. Lôn yakin na itamong. Rata gampông itamong awaknyan mak uroe nyoe. Nyang ngon Honda Revo nyan na. Revo itam. Na BL keut tan BL likot. I Seumawe nyoe na itamong peue hana? Na peue hana? Na? Meutuwah bahagia. Nyoe malam nyoe ho ka tokoh-tokoh Seumawe ka hana neupeubuet lé nyoe lheueh dakwah nyoe. Ci coba bank keliling rentenir bék tamong keunoe peugét saboh komitmen kami tokoh Seumawe, masyarakat Seumawe menolak keras bank keliling, rentenir dan sebagainya. Peugét spanduk beuraya bék tamong, tiga tamong pingat, dua gai tamong pingat, lhée gai tamong hantam. Peugét zikir ata lungkiek meudoa uroe-uroe malam, klik rot ie mata. Hana gét rot cok ie babah jilet. Allahumma dfa' anal balaa, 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 balaa. Lam gampông riba, riba, riba lam gampông. Ulok-ulok manusia trok keunan. Meuri seungab le geucok péng nyan. Teupimpin zikir lé ureuëng nyoe meukuboh-kuboh ie babah geuh. Sa'altuka ya Ghaffar, afwan wa taubatan. Syekh geutanyoe ka geuklik jamaah, klik teupeu-teupeu mata. Sa'altuka ya Ghaffar. Ureuëng sa'altu nyan geuwoe bak cara nyan geutôb péng kredit nyan lom. Senin Hameh tamong lampôh na ulok-ulok ureuëng beureutoh ulok. Nyang malam nyoe sigoe darah na bulu-bulu han bulu geutan. Ya mak meutuwah, lôn kuteupeue meuri seungab nyoe nyan ka teupeh kana bugok sangat meuri. Ikheun lé ureuëng bak lôn, lôn kheun hai wa keupeue neucok péng nyan. Hai teungku, hana lôn cok péng nyan han lôn cupat nyang laén cukôp peudeh ka udeb lôn. Nyoe lagée nyan jawaban cupa. Oi, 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 cupa, cupa. Nyoe lagée nyan jawaban. Péng nyan itamong keunoe u Aceh lheueh tsunami mulailah iteubiet péng bermacam-macam péng. Yoh gohlom tsunami sapeue péng taitamong u Aceh. Ureuëng udeb lam konflik, ekonomi sempit, mata pencarian hana bebas. Lakoe tanyoe geujak u blang, hanjeuet geucuma tok lam blang. Teungoh geucuma tok aneuk beudé, puap lé po aneuk beudé. Anco tanoh kon bak geuceumatok, bak geucrup-crup bak aneuk beudé. Nyang meukat-meukat ka payah tôb keudè, ka razia, ka sweeping, hana bebas geumita rezeki. Tapi ureuëng Aceh hana maté deuk. Pakon uroe nyoe watée lapangan keureuja ka teuhah, lapangan mita rezeki ka bebas, pakon neumeugantung bak ata riba nyan? Teujawab sudah bak malam nyoe, putra. Pakon ureuëng geuteupeue nyan riba keunan geukarat, geuteupeue nyan hareuem keunan geukarat, geuteupeue sogok menyogok itu tak boleh, kenapa keunan geukarat? Jawabannya hadis Rasulullah. Tafakkuru fid dunya hijabun anil akhirah. Memikirkan dunia tutup pandangan mata ke akhirat. Dikala lam ulée nyang penting beuna asoe rumoh, lam ulée penting beuna Honda, lam ulée penting beuna moto, lam ulée penting beuna rumoh, nyang penting lôn na beulanja, nyang penting lôn na pangkat jabatan, menghalalkan segala cara demi tujuan tercapai. Pakon? Karena até gobnyan ka bulat lid dunia, maka hana lé teubayang ada bangkit di akhirat, hana teubayang lé ada persoalan di akhirat, hana deuh lé. Pakon? Karena pandangan untuk dunia. Wa tafkiru fil akhirah yurisul hikmah wa yuhyil qalba. Di saat taseumike keu akhirat, geudatangkan hikmah lé Allah, geupeuudeb até nyang ka maté. Ya Allah, lôn akan maté, ya Allah. Akan na persoalan uroe akhirat keunoe. An malihi min aina iktasabahu. Nyan harta pane ka usaha. Wa ma anfaqahu, lheueh na harta ho ka ba. Nyang keujeuet mak lôn ureuëng syik lôn malam nyoe lôn peuingat. Cukôp hék taudeb lam konflik, hék that-that nangko. Hana bebas ureuëng meuudeb, tapi hana phét geuudeb. Nyan peulom tinggai Jeunieb nyoe, si aneuk beudé rot thong dipo. Jeunieb Beulimbang teuh-teuh, puap lé balang. Deungon teubang Honda Yambong M16 berdua. Ibalah lé awak agam mat idéh kawasan Jago Tongkong ngaka peutujoh. Ibalah lé aneuk muda Seumawe tisiau. Baka meunan su putih ié pane musu. Nyan dub nan udeb lam konflik, tapi hana phét ureuëng. Maka mak malam nyoe saboh peusan lôn, bék neukarat hawa nafsu terjerumus dalam dong. Peuturot hawa nafsu, teungku han habéh, habéh peureuseh lagée tang meubileueng angka. Sa, dua, lhée, peuet, limong, nam, sampoe sireutôh, han putôh-putôh teungku an kiamat donya. Yoh masa jeuet keu kuli, adak dibi jeuet keu mandum, lheueh nyan hai teungku, hawa laén lom. Yoh masa goh na gaji, adak dibi beujeuet keu guru, lheueh nyan hai teungku, hawa laén lom. Peuturot hawa nafsu. Sép han sép. Kana HP Oppo, hawa Vivo. Nyang dara-dara kana bak jaroe iPhone 11, iPhone 12, iPhone 13, tak elok kana enggak ada Pro ujong. Beu 13 Pro. Kana rumoh teungoh permanen, rombak peugét permanen. Ka lheueh rumoh lagak hana paih cét, cét beucot thon, lheueh tacét rumoh ka hana asoe rumoh. Ka jak bloe sofa, han sép-sép. Meunyoe talét nafsu inan keuh terjerumus lam bingkai dosa. Semoga gampông Seumawe dan tokoh-tokoh Seumawe nyang na pangkat jabatan, keuchik, tuha peuet, tuha lapan, ci peugét seupakat sigoe, bank keliling, rentenir, bék tamong lé lam gampông. Cara pike sama-sama. Lagée tapike cara tapuwoe dana lam gampông. Lagée tapike cara nyoe péng kana ho taolah, nyoe péng kana jurông toh tapeugét, nyoe péng kana pageue toh tapeugét. Meunyoe keunan na cara teumike, pakon keu agama hana cara pike? Iban tokoh. Peue seungab? Nyoe ilôn lagée-lagée crah beukah, lakée meuah teuh sigoe dewoe lakée meuah teuh. Lôn na reman bacut, lôn na bacut, lôn na pat na terus lah, bacut lôn. Lôn reman bacut, lôn na reman. Nyoe mak, lôn mak ureuëng meureudu, mata hu su meudaga. Ha, jadi peugah haba lagée crah beukah kon jeuet umi kan? Puan jeuet manyang hék na gob. Na meuri beungéh na, mak? Ha, bit batal ureueng gampông nyoe tadi. Dakwah malam nyoe woe lam maksud. Meunyoe meunan, nyang peurtama beuikhlas, nyang keudua bèk na ata hareuem. Nyang keulhèe, bak khanduri maulid bèk na peurbuatan nyang haram. Toh buet hareuem nyang meurajalela bak khanduri maulid meninggalkan kewajiban. Ban beungoh cukup seumangat. Pengumuman. Uroe nyoe teubiet mandum tanyoe meulasah maulid tapreh jamé. Oh, ma garang-garang that. Pak Geuchik deungon bajèe geuchiknya, tuha peuet ngon bajèe tuha peuetnya, perangkat-perangkat, bajèe perangkat, nyang aneuk muda bajèe seragam droe, preh jamé. Nyang beuet bu, beuet bu, nyang bagi ié, bagi ié, nyang bagi keureutah, bagi keureutah, nyang rhah pingan, rhah pingan, nyang sampôh broh, sampôh broh, nyang peugöt pentas, peugöt pentas. Tapi sayang, siribèe sayang. Begitu itamong watèe seumayang, saboh-saboh gadôh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ha, mulailah. Nyang sakét pruet, ka mulai sakét pruet. Pak Geuchik, sakét pruet, Pak Geuchik. Nunggu kita kali, tak ada, insya-Allah. Ikah pakon lôn dua kutoe, Pak Geuchik. Ikah kiban, hana paih sagai nyang meuruoh that untuk sigoe takira. Peue kira utang. Nyan, tapi alhamdulillah, gampông nyoe hana. Nyang lôn peugah nyoe keu inoe, pat laén. Lôn yakin meunyoe inoe, insya Allah jamaah limong boh watèe meulasah peunoh saf. Maksud lôn saf peunoh ureueng soh. Ho ka aduen lôn syedara lôn, jangan remehkan solat. Perbaiki solatmu, Allah akan memperbaiki hidupmu. Lôn ulang, perbaiki solatmu, Allah akan memperbaiki hidupmu. Dubna dekat tanyoe ngon Allah, dubnan Allah dekat dengan geutanyoe. Kita sejengkal dekat dengan Allah, Allah sehasta dekat dengan kita. Kita berjalan menuju Allah, Allah lari menghadap kita. Maka jangan sepelekan solat. Neuk, mak, rukon seumayang padum boh, mak? Lhèe. Pertama, oke, wujud. Seumayang leuhô peuet rakaat, seumayang asa peuet tamah peuet, Allah buka syurga lapan. Seumayang maghrib, seumayang isya, lhèe tamah peuet, Allah tôp nuraka tujoh. Seumayang suboh rakaat pertama Allah peuampon desya malam, rakaat kedua Allah peuampon desya uroe. Makhluk paleng sempurna neupeujeuet lé Allah geutanyoe manusia. Soe peugah? Allah nyang peugah. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh telah Kami jadikan insan, manusia, fi ahsani taqwim, pada sineugöt-neugöt keujadian. Rot diri keujadian leubeh keu manusia, rot peunilaian goh teuntèe. Manusia punya akal, punya nafsu, binatang punya nafsu tanpa akal. Rot keujadian göt tanyoe, rot nilai goh teuntèe göt. Umi, manusia na akai peue hana? Na. Manusia na nafsu peue hana? Hana. Na. Binatang na akai peue hana? Hana. Na nafsu peue hana? Na. Mak, binatang hana akai, tapi watèe tapareksa lagèe-lagèe hi na akai. Teungoh beungoh mak cok breueh dua neuk, mak cruk likot moh, mak hôi manok. Bèk ilèe gampông Sumawe cara hôi manok kiban. Oh, saban ngon merdu si berarti. Kadang inoe nama laén kadang kan. Cok breueh cruk likot moh, ci hôi manok. Krrr. Ijak manok. Na akai? Soe kheun na? Manok hana akai tahôi ie. Tacok ôn keureundong tahôi kaméng, mbèk, ijak kaméng. Padahai bèk takheun tapi ijak. Tajak u lampôh keudéh u gunong, na tapula bak ubi, na makhluk Tuhan tukang koh-koh boh ubi, soe nan nyan? Mister Bai alias bui. Tapeudong honda binéh lampôh, tacok boh lupieng, tacruk ucong bui, tahok-hok bui, idong peue iplueng. Bui hana akai tapi crok iplueng, manok kaméng hana akai tahôi ijak. Manusia na akai? Na akai? Hayya 'alas shalah. Mari kita salat. Nyang geuhôi kaméng peue ureueng? Berapa persen yang bangkit untuk salat? Cit kalon bèk sulet lôn sepanjang jalan. Kita mengaku beriman kepada Allah, kita mengaku beriman kepada Rasulullah, kita ber-KTP Islam, tapi tak pernah memuliakan azan. Meugreb bak keudè lagèe biasa. Kafe-kafe, rek-rek matikan lampu, ureueng lam keudè lagèe biasa. Hayya 'alas shalah, mari kita salat. Nyang gureng bu, gureng bu. Nyang gureng mi, gureng mi. Nyang teut martabak, teut martabak. Nyang ngon putu bambu, putu bambu. Nyang troh keundaki, troh keundaki. Ho utak ureueng bansa Aceh. Cina i Bireuen, Cina i Peunayong, poh 6 itôb keudè, dihormati orang Islam. Tapi kenapa orang Islam itu sendiri olok-olok terhadap Islam itu sendiri? Watèe geubi bala, ya, ka mulai. "Ya Allah, apa salah kami, ya Allah? Kenapa kami, ya Allah?" Ujong-ujong culok musik ka lagu Rafli. Watèe geuyue ibadah han tatép ibadah. Memang teungku kan survei membuktikan. Meunyoe bak seumayang siribèe alasan. Beutôi bukon? Ureueng agam alasan sibuk. Ureueng inong alasan lôn meuhalangan. Alasan sibuk sabé. Alasan sibuk diglé, bebe raya tan malèe, ka jeuet keu yah tan seumbahyang, bebe raya tan malèe, ka jeuet keu yah tan seumbahyang, paki abu. Ha, ureueng agam. Ureueng inong, alasan dilôn meuhé, alasan dilôn meulahé, bebe raya tan malèe, ka jeuet keu mak tan seumbahyang, bebe raya tan malèe, ka jeuet keu mak tan seumbahyang, ka lalè, ka lalè. Hana lé rasa malèe. Dah. Dah. Mbak lagu poek teman. Alasan bah siat teungoh lalè lampôh reuteuek. Alasan bah siat teungoh lalè lampôh reuteuek. Preh jabatan beuôk teuk dang-dang diwoe aneuk. Preh jabatan beuôk teuk dang-dang diwoe aneuk. Biar ki kashti mehe. Nyang jiguli, oh, nonton je aku. Mak, ayah lôn nyang bahagia, ho ka penduduk Seumawe yang sudah Allah berikan akal begitu sempurna, gunakan akalmu pada tempat yang kebaikan. Meunyoe meunan, tanyoe mulai malam nyoe, bèk lé peugah gob hanco agama. Sibuk mengatakan kafir menghancurkan Islam, sibuk mengatakan PKI bangkit untuk menghancurkan Islam. Kenapa kita tidak sadar bahwa hari ini yang menghancurkan Islam itulah kita sendiri? As-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Salat tiang agama. Nyang seumayang peudong agama, nyang hana seumayang nyoe keuh tukang peureuloh agama. Keujeuet mak nyang hana seumayang tukang peureuloh agama. Tanyoe peugah gobnyoe kafir, Islam dihancurkan lé kafir, hana sadar teuh ureueng peureuloh agama tatagun bu lé tanyoe keu jih. Ureueng peureuloh agama tapeukawen lé tanyoe, ureueng peureuloh agama tajok pantai éh tanyoe, ureueng peureuloh agama taéh sajan dalam. Tho, peureuté tinggai seumayang. Tapi alhamdulillah, di gampông nyoe kon hana nyang hana tinggai. Nah, na tinggai. Hati-hati, mak. Tapi mak peusan lôn malam nyoe, walaupun lakoe neumak hana geuseumbahyang, teutap wajéb taat keu, karena syeuruga ureueng inong na bak lakoe walau lakoe hana seumbah. Ék neupatéh? Ilôn na majlis lôn tadi di gampông. Watèe lôn peugah syurga kita, Bu, ada pada suami kita, Bu, geubantah surah lôn. Teungku, nyoe ka kulawan. Pisah hana patéh lôn. Pakon meunan neupeugah? Neupeugah lé droen syurga bak lakoe keu nyoe, Teungku, nyoe. Man lakoe hi nuraka, mungken geujok syurga keu tanyoe. Ya, lôn peugah ilôn, soe brat meunuraka lakoe droeneuh ngon lakoe Asiah. Asiah soe lakoe? Fir'aun, tapi Asiah tetap mencari ridha bangunnya hingga beliau menjadi bidadari syurga. Teuma lakoe tanyoe Seumawe kon Fir'aun? Ah, rab-rab. Ai Teungku, na lôn deungoe surah Teungku, bahwa lakoe han seumayang lagèe taéh ngon mui. Nyan lagèe surah almarhum ayah aju, adak bui-bui lakoe teuh. Pajan lom taneuk um-um bui nyan, um aju hana peue-peue. Saleh pih hana payah samak. Kon bui lagèe. Mak ureueng syik lôn jamaah nyang dimuliakan Allah, bèk beu-o seumayang nan deungoe mi. Nan deungoe pih hana. Insya Allah, apabila salatmu dah baik, Allah akan memperbaiki kehidupan kita. Wah, bak sot lôn bunoe putra, bahwa maulid beuikhlas, nyang keudua bak maulid bèk na ata hareuem, nyang keulhèe maulid bèk na perbuatan haram. Kemudian kembali kepada tema tanyoe. Lahir Muhammad rahmatan lil alamin menjadi contoh lam kehidupan bagi geutanyoe untuk taimplementasikan lam kehidupan siuroe-uroe. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Lahir Muhammad rahmat ban sigom alam. Lat batat, kayèe batèe, merasakan nikmat hadir Nabi Muhammad. Eungkot laôt seunang, cicém lam awan geumbira, binatang lam gunong bersukaria, berkat lahirnya Muhammad, binatang pun terselamatkan. Nyang keu jeuet lé lahé Nabi, han jeuet lé zalimi binatang. Jangankan manusia, binatang tak boleh kita zalimi. Pada suatu ketika, sahabat geupuwoe eungkot meunan contoh. Geujok eungkot bak peurumoh, entah putra lalée peurumoh sahabat eungkot ipajoh lé miong. Beungéh peurumoh sahabat nyan keu miong, geukurong miong seulama lhée uroe lhée malam hana makan-makan minum. Uroe keupeuet miong maté. Neubeudôh sahabat neulapor bak Rasul, "Ya Rasul, peurumoh lôn geukurong miong maté lhée uroe lhée malam hana makan minum." Geukheun lé Nabi, "Peurumoh gata asoe nuraka." "Ya Rasul, peurumoh lôn na diibadat, na itaat keu lôn." "Walau diibadat, walau itaat keu gata, karena menzalimi binatang menjadi penghuni neraka." Lôn nak deungoe bak ureueng inong seuneubok seumawe nyoe. Mak seulama neumeuudeb, padum goe na ipoh goe piampôh ucong miong? Hana. Hana. Ah, kadang pih hana, tidak kupatis. Mak, miong na akai peue hana? Hana. Hai Teungku, kok sakét até ku. Ulée surée ipuplueng lé miong. Kupeugah bak ayah sinyak, "Hai ayah, hai, neujak u pasai beutrok u Jeunieb, neumita ulée surée, keuneuk peugöt kuah asam keueng beumeukeutam mangat." Kok brat hawa ngidem. Beudôh ayah sinyak mita nyak ancam lom. Nyan neueu neuh, meunyoe ulée surée hana puwoe, ulée-ulée droen bèk toe keunoe lé. Cinta geutat-tat keu ulée surée. Paih geupuwoe ulée surée lakoe, teungoh geubeusé-beusé eungkot meuklik keu sinyak. Geukubah eungkot bak pintoe ngon sikin inan, geujak ayôn sinyak. Alhamdulillah sinyak makmu. Peuet boh ayôn ban peuet boh sabe-sabe lam ayôn. Geuayôn nyoe iklik jih, geuayôn jih iklik jih. Paih geujak u likot, eungkot kon gobnyan peusieng, mie nyang peusieng. Nyang na gob nyang poh, puak di sigoe, tak keunong pha, patah miong, anda berdosa. Hai Teungku kai pajoh, kiban hai pajoh, eungkot eumpeuen mi, na miong hana galak keu eungkot. Meunyoe na miong seumawe hana galak keu eungkot, payah peuubat nyan miong keunoe covid uroe nyan. Ah, mak meutuah, beukak watée saat eungkot eumpeuen miong, miong na akai. Miong hana a, tanyoe po eungkot na akai. Tanyoe po eungkot na akai, peubeuéh droe keu miong hana akai. Lôn tanyong, soe brat hana akai nyang na akai, tabandeng hana akai cit ta akai. Brat hana akai nyang na akai. Meunyoe meunan malam nyoe, bék peubeungéh droe keu binatang. Walau leumo ipajoh padé, walau kaméng ipajoh padé, walau binatang gob ipajoh tanaman tanyoe, bék peubeungéh droe lé keu binatang, karena binatang hana huköm, dia tak punya akal. Nyoe deungoe beugét keu po binatang, peungumuman khususan ditujukan kepada po binatang nyang na di Seumawe. Apabila leumo droeneuh, apabila kaméng droeneuh ipajoh tanaman gob, huköm lagée huköm cu payah bayeue ata gob. Ijak leumo ipajoh padé gob 2 mètè, andai geukoh 2 mètè nyan iteubiet padé 10 aré, wajéb bayeue ata gob 10 aré. Teuma lôn kalon uroe nyoe lam gampông idéh bak lôn kon inoe. Lôn kalon ka kreueh su ureuëng po binatang ngon ureuëng meublang. Peue geukheun lé po binatang, aci ka pageue keu han ijak. Di po blang pih bangai, aci ka ikat pane ijak. Ka jeuet keu na meudeh. Lôn peugah malam nyoe, hana wajéb pageue lampôh, hana wajéb pageue blang, nyang wajéb ikat binatang. Lôn tanyong bak droeneuh mak ayah lôn, watée saat padé ipajoh lé leumo, leumo nyang jak bak padé, peue padé jak bak leumo? Leumo jak bak pa, meunyoe meunan nyang taikat, nyang meujak-meujak, peue nyang dong keudroe? Ah, keumpat padé. Hati-hati, nyan ék leumo droeneuh bak jalan itu. Meulabô gob ék leumo droeneuh, kuto moto gob, kuto Honda gob, ipo ucong luweue gob, ipo ucong jakrong gob. Gara-gara ék leumo droeneuh, nyan droeneuh desya zalim. Nam phom cupo. Oh, cupo nam phom. Oh, jiôh that. Para hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, lôn bangga malam nyoe. Kôb awai ék dakwah malam nyoe. Poh 9.15 ka ék. Beureh gampông Seumawe. Ha, ka beureh. Ulèe sakét tangan. Ha, beuka. Lôn ka lôn pujoe, bangga lôn malam nyoe. Jadi, ubena gampông nyang ka lôn jak begitu cepat agenda malam nyoe. Dak geutelepon tanyoe gurèe neuleungkah bak awai tapajoh khauri, cocok. Ladôm na gampông nyoe gurèe bèk teulat-teulat trok meugreb keunoe lagu. Lheueh tapajoh bu tom lagi cara ju. Ha, lheueh pajoh bu trek, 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 poh 9 mulai cara. I teungku lagi meugreb keunoe meulasah. Sampai bak guru alia ipeuék kasidah, na kasidah meu-16 boh sapo, ipeuék teungku poh 10 lewat. Meugreb beuna keunoe teungku. Meugreb keunoe, sang teungku hana boh laén. Tapi malam nyoe is the best, mantap gampông nyoe. Ha, poh 9 ka taék, poh 11 ka tawoe nyoe. Ha, ni that, that, that. Mak ureueng chik lôn nyang dimuliakan Allah. Mak deungoe mantong. Ah, maka iktibar nyang pertama, binatang bèk lé tazali, na deungoe peue hana? Nyang keudua, ambil iktibar bak suri tauladan Rasul, Nabi Muhammad sifatnya mudah memaafkan kesalahan orang la. Bak saboh uroe Nabi geutanyoe neuwoe bak saboh teumpat. Neupiôh iyup bak kurma, neumeuleupié-leupié, neumeudirui-dirui. Sehingga lewat sidroe Yahudi ipantau na Nabi iyup bak kurma. Biasa Nabi neujak ngon sahabat, tapi bak uroe nyan Nabi seorang diri. Maka idekati lé Yahudi nyan akan Nabi Muhammad. Begitu trok Yahudi bak Nabi, icok pideueng ipeuduek lé Yahudi bak takue Rasulullah. Peue ikheun, "Muhammad, beureukan kajak sidroe Muhammad. Malam nyoe kah sidroe beureukan ngon sahabat kajak. Nyoe pideueng Muhammad ka na bak takue kah. Meunyoe lôn tarek pideueng nyoe Muhammad, putôh takue kah Muhammad. Ci jaweueb Muhammad, soe nyang bantu kah malam nyoe Muhammad?" Nabi geuseuôt deungon rileks dan santai. "Tidak ada satu manusia pun yang mampu membantu diriku kecuali Tuhanku yang Ahad, Allah Subhanahu wa Ta'ala." Oh neukheun nama Allah lé Nabi, rhot pideueng nyang na bak jaroe Yahudi, geusambot pideueng, geubeudôh Nabi, geupeuduek pideueng bak takue Yahudi. Geukheun Nabi, "Bunoe katanyong bak lôn, inoe kutanyong bak kah. Meunyoe kutarek pideueng nyoe putôh takue kah hai Yahudi, soe bantu kah?" Bak watée nyan iklik Yahudi nyan dan su-su ka mulai ubeuet. Nyang keujeuet mak ureuëng watée talo ubeuet su. Nyoe uroe nyoe gohlom soe talo, gohlom soe meunang, su bubé raya sapo. Buah, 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 buah. Lok talo lam keudè kupi, meusoe dayong talé. Hai maksud talo bola, maksud lôn main pikir bola laén. Maka peue kheun lé Yahudi nyan, "Muhammad, hana nyang bantu lôn Muhammad. Tidak ada satu pun Muhammad kecuali engkau memaafkan kesalahanku, wahai Muhammad." Itu sifat Nabi. Pideueng ka ipeuduek bak takue, kheun Nabi, "Engkau kumaafkan." Bék lé mulang lagée nyoe rupa. Ibeudôh Yahudi nyan itugom jaroe Nabi, "Muhammad, tapeutamong lôn lam agama gata. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul." Akhirnya Yahudi masuk Islam. Putra iktibar nyang tacok lé geutanyoe ureuëng Seumawe. Sebagaimana Muhammad mudah memaafkan kesalahan orang lain, tanyoe pun uroe nyoe beujeuet keu ureuëng nyang tem peumeuáh keusalahan gobnyan. Deungoe mak. Ireuneuh bék neusangka, ban hana kupeumeuáh bah beujrai, efek woe keudroe. Ureuëng nyang han tem peumeuáh salah gob, walau gobnyan ka jatah tamong syeuruga, ka na bak pintoe syeuruga, tapi han jeuet-jeuet geutamong lam syeuruga. Pakon? Cukôp ramé ureuëng likot, jak seutôt gobnyan untuk meuleupaskan keusalahan mereka. Lôn boh saboh cuntoh, nyoe cuntoh nyang deuh lam ulée lôn, keubeh buet singoh di akhirat nyang kiban cuntoh beutôi. Watée saát teungoh neubuka-buka pintoe syeuruga, meunan lah gambaran, trok ureuëng likot, "Wahai cukak lôn, neudong ilée, bék lé tamong." Trok keu likot, "Soe kah?" "Lôn." "Soe lôn?" "Lôn si Erlina." "Erlina toh, seuneubok Seumawe. Peubuet ka seutôt-seutôt lôn, neupeumeuáh lôn. Peusalah kah nyang cu iték droe uroe nyan lôn." Ya, mah. Ka trok ureueng agam buang lé man neudong ilèe. Soe kah? Lôn Sidin. Sidin toh, Sidin Rambong Payong. Peue na, ka peumeu'ah lôn, peue teuma, nyang chat-chat awak inong kah jameun lôn. Nyan hana preh lé teungoh inan di hambo teuh. Ka, nyang keuneuk peugah peue teuma, han jeuet-jeuet tatamong syeuruga meunyoe gohlom tapeuglah keusalahan orang la. Lôn boh contoh nak geuilop lam ulèe. Lakoe droeneuh keuneuk beurangkat u Medan. Na tugaih 10 uroe i Medan. Neupeuteubiet linto bak simpang, seutôp moto bus untuk jak u Medan. Watèe na peuék moto linto, neuba aneuk dua boh, si adék saboh nyang umu 4 thon, si kakak nyang umu 7 thon. Keubeutulan aneuk nyang paleng lengket ngon ayah si adék. Watèe ayah ka lam moto, kira-kira si adék iklik peue han? Ayah, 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 jangan lama-lama kali pigi. Adék nak mau rumah mama. Ayah sayang keu aneuk, geukheun bak supir, "Bang, neupreh sigoe sét jeuet." "Pakon?" "Sinyak lôn iklik." Kheun supir, "Göt, treun laju." Rab geutreun geukheun bak aneuk, "Aneuk, hana treb ayah jak. Paleng-paleng 10 uroe ka ayah woe. Peusan ayah bak adék, adék beugöt ngon kakak beuh, göt ayah. Adék beugöt ngon mamak beuh, göt ayah." Muah geutuwah. Lheueh geutuwah ulèe adék, geuék lam moto, tuwoe geutuwah ulèe si kakak. Ka iklik jih. Ayah, peue jahat. Adék geutuwah, tanyoe hana, peue lôn kon aneuk droe, oma tupèh yah lagèe nyan. Geukheun lom bak supir, "Oh, bang, siat teuk. Neupeuidin lôn kutreun siat teuk, nyang peuék lom." Palak supir ikheun. Jadèh ka jak peue han? Jadèh, beugah treun laju. Rab geutreun, lheueh geutuwah si kakak, blub geuék lam moto, ka iklik peurumoh. Han mungken bak simpang, hai, lam leukuan. Ujong-ujong cok aneuk-aneuk peurumoh woe lam gampông, ék trok Medan. Pakon han trok gohlom glah ngon ureueng ili, begitulah gambarannya syurga. Dan dikala kita tidak memaafkan kesalahan orang lain, orang lain pun tak boleh keluar daripada neraka. Pakon? Itamong lam syarat taubat gob, peumeu'ah bak tanyoe. Pakon meunan Teungku neupeugah, ka, woe keupada taubat. Berbicara taubat, berbicara dosa. Berbicara dosa, ada dua dosa kita. Ada dosa dengan Allah, ada dosa dengan manusia. Boh bèk ilèe malam nyoe nyang kawan nyang ka trok-trok keunoe, na nyang hana meudosa? Hai, na nyang hana meudosa? Bandum tanyoe na, dikala kita punya dosa, kita ahli maksiat, patut tidak kita minta syurga sama Allah? Na cocok lagèe syurga bak Allah, sedangkan tanyoe ureueng maksiat, na cocok? Maka peureulèe keupada Ilahi lastu lil firdausi a'la, wala aqwa ala naril jahimi. Ya Tuhan lôn, syurga keu ulôn hana patot, dalam nuraka han ék ulôn theun watèe neutot. Keudepannya, ya Allah, neutueng taubat lôn, neupeuampôn desya lôn. Meunyoe meunan, tubu ilallah taubatan nasuha. Desya ngon Allah leubeh mudah tataubat tabandeng desya ngon manusia. Desya ngon Allah secara garis besar tiga syarat taubat. Deungoe beugèt. Yang pertama, benci terhadap dosa yang pernah kita kerjakan. Yang kedua, menyesal seabeh-abeh menyesal ateueh perbuatan dosa nyan. Yang keulhèe, cita-cita tak kembali kepada itu dosa, Allah Maha Pengampun. Beudôh poh 1 malam, manoe taubat, seumbahyang sunat taubat, istighfar. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Leueng jaroe peugah bak Allah, "Ya Allah, neubuka pintoe keuampunan keu lôn, ya Allah. Umu lôn ka 45 thon, tapi gohlom lôn turi Droeneuh, ya Allah. Umu lôn ka 40 thon, ya Allah, lôn biarkan aneuk peurumoh lôn lam murka keu Droen, ya Allah. Lôn biarkan aneuk lôn hana paham agama Droen, ya Allah. Lôn biarkan peurumoh lôn teubuka aurat, ya Allah. Ya Allah, lôn lalée ngon keuhidupan dunia. Limong boh watée seumayang lôn kuba, ya Allah. Majlis taklim mantong lôn jak, uroe nyoe lôn meunyeusal, ya Allah. Andai kata jeuet lôn atret watée, han lôn bloh keunan, ya Allah. Benci lôn keu buet nyan, ya Allah. Meunyeusal lôn, ya Allah. Neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Allah Maha Pengampun. Nyang muda-muda, ya Allah, neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Meuploh juta ka abéh péng keu chip paléh nyan meunang tantong meusigoe, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe aneuk muda, ya Allah. Meukeureuja meuputôh uroe malam, tée uroe minggu sabe kuak ba keubeue kleueb nyan, ya Allah. Allah Maha Pengampun. Ya Allah, kadang-kadang desya kamoe, ya Allah, kon kamoe mita desya, ia intat desya rumoh, ya Allah. Watée diintat, hana kutueng laén pintan, ya Allah. Biasa ijok ju sidroe droe 200, kamoe peuet mi rumoh 800 ijok, ya Allah. Iwoe tim nyan ijak lam tim laén ijok lom, ya Allah. Nyang peue ijok, ijok ju lé hom lé. Ya Allah, nyoe karab lom sang buleuen 11 ka mulai bagi-bagi lom, ya Allah. Kucok mubék, ya Allah. Jadi, Imam dua, yang kejut, dosa apapun kita kerjakan, lebih besar ampunan Allah. Yang kedua, dosa menyangkut dengan manusia. Nyoe nyang paleng hék. Tamah syarat saboh treuk, jak lakée meuáh meunyoe na takheun keu gobnyan, na tazalimi gobnyan, pulang ata gob meunyoe roh tanyoe ureuëng cu ata gob. Jak bak gobnyan jok pulang ata gobnyan lakée meuáh. Na taupat lakée meuáh nyan bak masalah upat. Terjadi khilaf pendapat dua droe pakar tasawuf, Imam Al-Ghazali dan Syekh Hasanul Basri. Pendapat Imam Al-Ghazali menyangkut dosa upat tanyoe ngon gob, óh lakée meuáh mesti sebutkan isi upat. Kak, neupeumeuáh lôn, Kak, lôn desya ngon droeneuh. Peue desya? Na lôn upat droeneuh. Peue ka upat? Lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe. Payah peugah. Lôn tanyong bak ureuëng inong nyang na yub tenda. Meunyoe lagée nyan cara lakée meuáh, ék teujeuet peugah mak? Beuraya su, ék teujeuet peugah? Kira-kira han teujeuet peugah, mulai singoh beungoh, bék lé teuhah babah neukheun keu gob. Sabab lôn peuingat, buet paleng mangat lam donya dua macam. Pajoh ata preh ngon kheun keu gob. Ingat mak, buet meu-upat hana payah mukadimah, hana payah penghormatan. Asai lewat ureuëng hana paih mata, teuh meusigoe laju. Mata-mata, abah-abah sigoe cincu cong ureuëng nyan laju. Hana payah penghormatan, penghormatan lôn keu inong Pak Geuchik. Penghormatan lôn keu inong Teungku Imum, sama-sama taupat inong sekdes, hana payah ngku. Hati-hati, mak. Ka. Ini pendapat Ghazali. Kalau pendapat Syekh Hasanul Basri, geukayét. Apabila upat nyan gohlom ipeutrok bak ureuëng nyang taupat, óh lakée meuáh, hana payah sebutkan asoe upat kareuna gohlom ipeutrok. Meunyoe ka ipeutrok, teutap payah peugah asoe upat kareuna ilat ka dipeutrok. Keujeuet, paleng hék lakée meuáh, hati-hati mak meutuah. Ureuëng syiek lôn nyang berbahagia. Ka dua kesimpulan. Yang pertama, bék zalimi binatang. Yang kedua, udeb cok akhlak Nabi yang mudah memaafkan kesalahan orang lain. Mi, ayah, gurée neupeuidhin nyoe ka lôn duek hana lôn beudôh lé. Kursi pih kursi pre, kompanye hana payah meurumpok kursi. Jadi lôn duek siat. Leulah that, mak. Tiep malam hana piôh nyoe singoh beungoh lheueh suboh tiga neugah keudeh u Blang Pidie. Sehingga tinggai Pidie trok blang keudeh. Ha, Blang Pidie ho. Nyan, Blang Pidie tabuta-buta, tawoe rhot u Blang Keujren, rhot keunoe Meudu, tajak u Banda, rhot u Blang Padang. Nok maté u Blang Padang baca sagoe rhot. Para hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, nyang keulhèe, tacok iktibar lewat lahir Muhammad. Lahir Muhammad di teungoh-teungoh kehidupan bangsa jahiliyah yang begitu biadabnya, yang begitu kurang ajarnya. Udeb jahiliyah nyoe meukelompok-kelompok, udeb jahiliyah nyoe meukabilah-kabilah, awaknyan udeb meufirkah-firkah. Maka Nabi lahir, Nabi berdakwah, tantangan rintangan dihadapi Nabi, berhasil dakwah Nabi. Walau tantangan begitu berat, putra berhasil, Nabi berhasil mempersatukan jahiliyah yang pecah belah, daripada pecah belah jahiliyah menjadi satu lam bingkai Islamiyah. Dari menyembah berhala Lata wal Uzza, akhirnya mereka menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iktibar nyang tacok lé geutanyoe ureuëng seuneubok seumawe. Peue treuk iktibar tacok teungku, sebagaimana lahé Nabi neupeusaboh umat, mari seumawe malam nyoe beubersatu, bék tre-bre lagée saboh ma saboh yah, beumeusaboh. Innamal mu'minuna ikhwah, fa aslihu baina akhawaikum. Hanya saja mukmin bersaudara, maka tameujroh-jroh sabe mukmin, bék paké-paké, bék dawa-dawa. Nan deungoe peue hana? I gampông Seumawe na paké-paké ureuëng? Hana. Na dawa-dawa ureuëng? Hana. Na meuyeueh, insya Allah. Paké ureuëng siuroe leueng. Iji paké ureuëng lhée boh faktor. Yang pertama paké faktor harta, yang kedua paké faktor tahta, yang kelhée paké faktor wanita. Harta, tahta, wanita, penyebab kehancuran. Soe peugah kon? Roh ureuëng inong lam kawan. Ini pikir hana roh droe tukang pancu gob, bro. Harta adoe ngon aduen reugam boh soh bak uek harta warisan, beutôi bukon? Rayeuk keu aduen, ubeuet keu adoe, rayeuk keu adoe, ubeuet keu aduen. Gét lampôh keu aduen, hana gét lampôh keu adoe. Contoh, lampôh na lampôh saboh binéh jalan Medan Banda Aceh. Mak ayah hana lé, awaknyan tinggai dua, agam bandua. Kheun agam abang, "Hai dek, keupeue ta-eu gurée daripada ié lampôh biôh? Tapriek ju dua, kacok kah sikhan, kacok ulôn sikhan. Nyang ikeue kucok keu lôn," kheun abang, "nyang likot kacok kah." Kheun adek, "Oh bang, bék meunan. Masa ukeue keu droeneuh kon meuhai ikeue binéh jalan, lôn likot hana yum. Iraneuh bang geupeukuliah lé mak jameun jeuet keu guru neuh, na gaji neuh. Adak meudeh neubi ukeue keu lôn, katan gaji meuhai meuyum lampôh, neucok likot keu droeneuh, adak murah-murah itôb lé gaji neuh." Kheun abang, "Adek, lagée abang atô cok. Atau meunoe bang, taplah saré ju ukeue likot bandua teuh." Kheun lé abang, "Na katong lagée kuatô, ilôn kacok han katong kubah inan." Palak dak adoe. "Meunyoe meunan tutoe neuh bang, droeneuh kon bang lôn donya akhirat." Kheun bang, kheun adoe, kheun bang, "Ikah pih keu adoe lôn. Bang, ingat beuh, maté droeneuh han kujak, maté lôn bék neuwoe." Nan deungoe. Kheun bang, "Ikée lagée kah ni. Maté lôn han kujak bak kah, maté kah bék kajak bak lôn. Maté lôn han kujak bak kah, maté kah bék kajak bak lôn." Kiban tajak keu maté? Bék lé makna ureuëng paké ngon harta lagée nyan peue hana. Rumoh blah noe hana paih ngon rumoh blah déh. Bak peutupat jeuneurok pageue. Rumoh blah noe hana paih ngon rumoh blah déh. Gara-gara rhot ié ujeuen bak seurayong jeuet keu dawa jeuet keu paké. Intinya paké gara-gara har. Rumoh tangga krek-krok lakoe peurumoh gara-gara har. Peue harta gara-gara péng. Meunyoe lakoe le péng le peue geupuwoe, jiôh kon peurumoh teuhieng-hieng. Ayah ka neuwoe, ha? Hana eungkot ayah, ha? Ya Allah, ayah hana eungkot. Ha, kok deh. Aci teuguwoe sidroe geumeuapi-api ngon tapak geujak. Jeuet di rumoh. Geuwoe. Hana geupuwoe meuteupeu. Ka bunoe ka dukong rumoh nyoe. Deh geupuwoe juih-juih saboh. Sapeue dah geupuwoe lakoe-lakoe bangai. Nyan na ureuëng keu tapi ka ureuëng inong inoe. Geupeugah pageuchik meunoe bak lôn ureuëng inong Seumawe nyoe kok gok-gok akai keu lakoe mak kan? Brat deh geu akai. Ya, mak meutuwah, keujeuet ngon péng karu. Rumoh tangga got ngon péng, karu ngon péng. Gampông got ngon péng, karu ngon péng. Na gampông karu ngon péng. Tokoh ngon tokoh hai tem paih, bak péng gampông. Aneuk muda ureuëng tuha hai tem kak meuyue-meuyue sabe bak péng tinggai keunoe tinggai keudeh. Hana paih ngon péng. Riyoh sabe riyoh ngon peurumoh cukôp kayém, na péng keu aweuek katan breuh lam ten, aneuk teuh meuglang peurumoh meuangén meunyoe tan sen. Meunyoe tan péng lam kéh keunoe keudeh, ulée reuneng, rot ruweueng bintéh ditamong angén meunyoe tan péng. Ho ka cut bang lôn bang, beda that rumoh tangga uroe nyoe bang ngon jameun bang, tapi hana mandum, rab-rab mandum. Peurumoh tanyoe udeb ngon fashion bang, gaya hidup luar biasa, walaupun teuma bungkôh masen bang. Ta-eu gaya peurumoh, ya subhanallah, sang-sang tinggai kota metropolitan, padahai Lhokseumawe tinggai. Gaya peugah haba nyan asai ka pesta kaum laén, hana péng mutang, nyang cok bajée ngon bestie beusama. Gob peukawen aneuk tanyoe ilham, na peue urusan? Tapi ka ureueng gampông nyan, inoe sapeue tan palaén. Ha, meunyoe peurumoh jameun, mak-mak tanyoe jameun teuh hana péng ngon bloe lip, bungong limeng geutop-top jeuet keu lip. Inoe hana, beuna péng ngon bloe lip, hana paké pih jeuet. Lip nyang berlabel, nyang bermerek. Paléng hana tingkatan paléng bawah ya Maybelline lah bloe. Ha, meunan si budak, mak tanyoe jameun jeuet Johnson My Baby. Inoe han jeuet lé, skincare. Nyang na lambang SS Sheila Soki. Hancur masa depan kita. Tapi ureueng inong inoe Lhokseumawe hana. Nyan meunan mak. Nyang keudua paké ureueng gara-gara takhta. Tiga piléh keuchik, tiga meulhö lam gampông. Tiga piléh dewan, tiga meukab, nyang duek dewan gob, nyang duek bak parlemen gob, nyang cok gaji gob, nyang duek lasé gob. I awaknyan sabe-sabe partai, i muwa-wa, i meukhém-khém. Tanyoe i lapangan, bak peuthon awaknyan ék parlemen, rela rôb droe lam neuraka. Peue urusan nyan? Ék bupati, ék bupati meukab, ék gubunur, gubunur meukab. Nyoe ka mulai masa meukab. Lôn peuingat malam nyoe, hana rayeuk peukara politik, hana rayeuk piléh keuchik, hana rayeuk piléh bupati, hana rayeuk piléh gubunur, nyang jeuet keu masalah putra, la yadkhulul jannah qati'ur rahim. Allah peuhareuem tamong syurga ureueng nyang peuputôh taloe persaudaraan. Walau geuibadah tiga, walau geujak haji tiep thon, geujak umrah tiep buleuen, Arab iteubiet KTP Arab Saudi. Teutap han tamong syurga meunyo putôh taloe persaudaraan. Han tamong syurga. Nyoe lôn peuingat malam nyoe, neuteurimong, alhamdulillah, han teurimong pih hana urusan. Nyoe politik, Bireuen piléh bupati, u Banda Aceh piléh gubunur. Peusan lôn saboh malam nyoe, kita hidup di alam demokrasi, kita punya hak dalam memilih siapa pilihan hati. Meunyoe meunan, berpolitiklah yang bijak, bék taroh dendam, bék taroh permusuhan. Kita bersaing bukan mencari musuh, maka berpolitiklah beugét. Tanyoe meupolitik nyoe aduen lagée tamsé ureueng meukat. Maséng-maséng peulagot barang lam kidée droe deungon catatan bék peubrok-peubrok barang lam kidée gob. Peugah laju ija bajée kidée lôn lagak, nyoe barang impor, nyoe katon pulan, nyoe katon pulen, nyoe katon minyeuk, nyoe katon apui, nyoe katon ié, peugah laju. Lagak that barang nyoe meunyoe neucok keu bajée, glu bajée. Insya Allah meunyoe itôh ujeuen teutap bulut. Ha, peugah laju. Tapi syarat bék bloe-bloe ija blah nyan hana jeulaih ija nyan. Nyan ija-ija pengkhianat. Hanjeuet. Nyang keudua, tanyoe politik, i tanyoe lagée tanyoe, i gob lagée gob. Sebagaimana tanyoe han tatem lagée gob, sebab i tanyoe na ata droe teuh, i gob pih han item lagée tanyoe, i gob pih na ata droe. Nyoe kon, i tanyoe jeuet lagée tanyoe, i gob ka han jeuet lagée gob. Na bangai ureueng. Oi! Ya agam-agam muphom, ureueng inong jareueng meunan-meunan, ureueng agam. Duek keudè kupi peugah po nyoe hana paih, po jéh hana paih. Aduen, raneuk hanya sebagai pengusung, raneuk tukang bantu untuk mengantarkan mereka nomor satu di Bireuen, untuk mengantarkan mereka nomor satu di Banda Aceh. Tapi bék bak neupeuék gob lôb droe neuraka. Peue seungab? Na itamong mak lam geupeunyueng na mak? Aduen. Aduen meutuwah. Teuingat lôn saboh kisah. Sok nyoe, itanyoe sikoe ureueng ibadah, nyoe kon tiga meuratéb, nyoe kon retak-retak ureueng meuratéb. Ada seorang pemuda ahli ibadah masa Khalifah Malik bin Dinar. Di mana buet aneuk muda nyan tiep uroe tawaf Ka'bah malam khatam Quran. Uroe tawaf Ka'bah malam khatam Quran. Ha, kira-kira na gét buet nyan peue hana? Gét. Na sidroe ureueng kaya binéh kota Meukah. Geuneuk teubiet u luwa kota, han geuteujeuet jak na seudikit bingkisan harta, takot irampok lé peurampok. Maka neubeudôh neujok lah harta nyan bak aneuk muda nyang tawaf Ka'bah. "Wahai anak muda, na lôn syekh, lôn titipkan harta lôn bak droeneuh, neujaga siat, lôn tupur neuh amanah, eunteuk lôn woe lôn cok." Oh gét Abu. Ém punya harta neujak u luwa kota, berlalu waktu, berlalu masa, pemilik harta kembali ke kota Mekah. Aneuk muda nyang bunoe tawaf Ka'bah ka hana deuh lé. Pareksa punya pareksa, ternyata aneuk muda nyan ka meuninggai. Meutamah teumakot gobnyan, "Ya Allah, ho iba harta lôn?" Neubeudôh lah po harta, neujak bak Malik bin Dinar. "Ya Malik, aneuk muda nyang bunoe tawaf Ka'bah, aneuk muda nyang bunoe khatam Quran na ijak-jak bak droeneuh?" Geukheun lé Malik bin Dinar, "Pakon meunan tatanyong? Na lôn titipkan harta lôn bak aneuk muda nyan, tapi jih ka meuninggai. Hana lôn tupat pat ipeuduek harta lôn nyan." Neuseuôt lé Malik bin Dinar, "Bék gata gundah, bék gata geulisah. Beudôh gata seupeurtiga malam akhé, jak lé gata antara Rukun Yamani ngon makam Ibrahim, inan teumpat titik kumpul roh-roh asoe syeuruga." Maka geubeudôh, geujaklah kira-kira meunyoe surah tanyoe inoe, poh teungoh 4, poh 4 meunan lah, ataupun poh 3. Neudong teuk antara Rukun Yamani ngon makam Ibrahim, meugeuhôi teuk, "Wahai Pulan bin Pulan." Jinguk hana deuh lom, hôi lom. "Wahai Pulan bin Pulan." Dari poh 3 geuhôi sampai suboh meusaboh roh dan deuh. Geubeudôh gak woe. "Ya Malik, hék lôn hôi-hôi buklam hana item deuh meusaboh roh." Kheun Malik bin Dinar, "Jak lé gata bak babah Mon Beuruhut, ideh i nanggroe Yaman. Nyan inan teumpat kumpul roh-roh asoe nuraka." Maka meugeujak treuk. "Wahai Pulan bin Pulan," sigoe hôi mak meutuwah, iteubiet langsong roh nyan. Geutanyong, "Wahai anak muda, kenapa engkau di neraka? Bukankah dirimu ahli ibadah? Bukankah dirimu ahli tawaf Ka'bah? Bukankah dirimu pengkhatam Quran?" Iseuôt lé aneuk muda nyan, "Abu, lôn memang ureuëng teuga ibadah, lôn ureuëng khatam Quran, lôn ureuëng tawaf Ka'bah, tapi beunteupeu lé droeneuh. Justru tamong lôn lam nuraka kon kareuna maksiet lôn, tapi kareuna taát lôn." "Man peue meuleh ngon taát kah?" "Kareuna leumak that bak lôn tawaf Ka'bah watée uroe. Kareuna lalée bak lôn khatam Quran teuh malam, sehingga ada kakak kandong lôn di pelosok desa, hana peureunah lôn jak saweue, hana peureunah lôn jak kalon. Pakon? Kon beungéh, kareuna lalée bak lôn ibadah, lalée bak lôn baca Quran, lalée bak lôn khatam Quran, lalée bak lôn tawaf Ka'bah. Tuwoe lôn woe bak kakak, kon beungéh, tuwoe ipeulalée lé ibadah, jeuet keu seubab tamong nuraka. Neupeugah bak gobnyan, "Harta droeneuh i rumoh lôn, iyup reunyeun lôn keubah, neucok harta, neujak bak kakak lôn, neusampaikan salam permohonan maaf lôn." Keusimpulan putra, aneuk muda nyoe di ibadah lôn beusah, itaát luar biasa, di tawaf Ka'bah, di khatam Quran, ngon syara hana iwoe, kon kareuna unsur keubencian, kon kareuna unsur mupake, tapi kareuna lalée lam ibadah tuwoe iwoe, jeuet keu seubab tamong nuraka. Paki keuh ngon geutanyoe, han tajak lé bak gob cit tok gara-gara mupake. Ibadah beu mupake lôn beusah. Nyang keujeuet peusan lôn malam nyoe, bék neumupake syara, bék neumupake katheb pake. 30 thon bansa Aceh dihudeb lam pake ngon RI. 30 thon bansa Aceh dihudeb lam aneuk beudé. 30 thon bansa Aceh meukeubeueng darah mirah di bumoe Aceh, meuribée yatim di Aceh, meuribée janda di Aceh. Katheb pake, katheb, katheb, katheb. Na deungoe meuana? Nyoe gampông Mari Beumeusaboh. Tuha sabe tuha beugét, tanyoe tuha contoh keu aneuk muda. Aneuk muda sabe aneuk muda beugét, aneuk muda ngon tuha beuklop. Bék peutheun ide droe, bék peutheun keulompok droe. Tanyoe aneuk muda, hormati mereka yang tuha, minta saran bak ureuëng tuha. "Abu, saran kamoe kiban keu kamoe nyoe?" Nyang tuha-tuha, jok hak meu'en keu aneuk muda bacut. Putra keinginan mereka selama hana meulanggeh ngon syariat. Pakon meunan, ad-dinu biyadil fata, agama bak jaroe aneuk muda. Nyoe malam nyoe, meunyoe hana roh aneuk muda, hana gét lagée nyoe Teungku. Mereka punya seni. Ipike keu bungong, ipike keu hias-hias nyoe, ipike keu balon. Man meunyoe aneuk muda masa Soeharto, ipike Teungku. Tanyoe na umu 70 ka beudôh nyang tuha-tuha nyoe tanyoe sama-sama tapeugah dakwah maulud. Nyoe aneuk muda hai tem din tapeugah Quran tu. Nyoe kan bungong Teungku peuleupeue u lai nyoe. Nyang keujeuet mat di hati, maka kita perlu merangkul pemuda untuk bangkit selamatkan agama. Na muphom peue hana? Na muphom peue hana? Aneuk muda lagée u muda, ie mameh asoe meurasa. Aneuk muda bék lagée u groh, ie bék sung asoe payah boh. Ka, woe bak soalan. Nyang terakhir keu lhée, paké ureuëng gara-gara wanita. Bak reubot si putra nyan, si putri nyan ka meupaké Bang Mia ngon Bang Helmi. Gara-gara reubot cewek, nyan cukup bangai agam model nyan. Ho gata ka nyang remaja-remaja, nyang muda-muda, jeuet keu agam bèk ngon ujong. Laki-laki itu mesti sok jual mahal, bro. Laki-laki itu dak boleh jadi pengemis cinta. Sampai jak meulhö roro dara, isinang nyan ikhém nyan. Ya Allah, pakon lôn jeuet keu rebutan laki-laki. Padahai, ya Allah, lam cok uroe hana gadoh kalon pulang seupôt. Tapi dia merupa. Ya, gata-gata nyang muda-muda, tanyoe buet musibah agam, bang. Bèk keunyeh jeuet keu agam. Teukeudi ka meucewek, tunangan jeuet pulang, terima. Contoh. Itelepon lé tunangan poh 3 malam. Trrrt. Trrrt. Geutar HP. Trrrt, trrrt, trrrt. Assalamualaikum, Dek. Waalaikumsalam, Bang. Peue na, Dek, poh 3 malam? Soe meuninggai? Kon. Deungoe lé. Dek, abang, adek ka 3 malam adek istikharah. Deuh bak adek hana gèt sagai. Teungoh tajak-jak dua, tujoh jalo patah dua. Don iba siblah kèe, iba siblah. Makiban dek, ka lheueh adek pike-pike, bang, sang bahit, tanyoe dua hana cocok. Man, ata abang singoh beungoh adek jak pulang ngon mak. Meuh nyang bang ba tunangan dua manyam, ija bajèe silop, singoh beungoh lôn jak pulang keu droeneuh bang. Isigam nyang ka iklik. Ya Allah, pakon? Abang hai lagèe nyoe, peue salah abang? Abang keureuja uroe malam banteng hanya demi dirimu. Malèe kèe-kèe. Bèk meunan, tu'ôt aju. Oh, hana masalah. Nyan hana payah puwoe keu abang, cok kah aju. Nyan meuh dua manyam cok ju kah seudeukah lôn, nyan ija bajèe, cok bajèe aju, hana payah puwoe keu abang, biasa mantong. Nyan meunan dikeue aneuk inong nyan, walau meulheueh nyan 2 minggu hana pajoh bu. Padahai tuwot bu man meuh dua manyam, si manyam peuet juta, dua manyam 8 juta. Ah, keuneuk peugah udah bèk neupakè-pakè nan deungoe, apalagi jak rupah-rupah cewek ka meulhö, ka teumumbok ikeudè jeuniet, ya Allah. Peue persoalan bak rupah-rupah dek ti, ya Allah, ya Karim. Bèk ngu. Ka wawasan.